bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Marahay na hapon mga tugang, Sabado, Hulyo 29, 2023. Ini ang Bareta alas 5, kami ang sa indong makakaibahan. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Joshua Bino. Detalyes kan darakulang Bareta sa lado nasyonal. Uminabot na sa 3,679 na paraoma ang nakonfirmar na apektado sa pagrapado kan Super Typhoon Egay asin mga pag-ulang na dara kan habagat sa bilog na nasyon. Ini base sa pinakahuring datos kan Department of Agriculture, Disaster Risk Reduction and Management Operations Center. Totalmenteng 4,315 na ektarya ninman iba-ibang mga pananom ang naapektaran kaibahan na ang nagpapadagos na pagbaha sa darakulang parte kang Northern Luzon. Ang nasabi ng danyos pigkakarkulong kompuesto ninsagkod 2.35 metriko tonelada nin mga paroy, mais, asin mga high value crops. Pinakadakula digdi ang mga kabasan na uminabot sa 3,050 na ektarya, mantang 1,264 naman sa tanuman nin mais. Uminabot man sa 112 ang mga hayop na kinabibilangan kan mga orig, karabaw asin mga baka na nairestrong nagadan. Ang baretang ini hatod sa Indukan Silka Green Papaya Soap dahil ang tunay na sign ng pagpaputi kita in as early as 7 days. Hinagad ni Senador Raffy Tulfo na masampulan ang Philippine Coast Guard o PCG asin Maritime Industry Authority o Marina sa nangyaring trahedya sa napagtaob nin bangka sa Binangonan, Rizal na ikinagadan nin 27 katawo. Sigun kay Tulfo, oro-otro na sana ang siring na insidente sa katubigan asin pirming may saradit na tripulante kan lumubog na barko o bangka ang nakukulong, alagad ang mga may sadiri ang padagos na nakakalusot. Masaklap padigdi na puro investigasyon sa kapabayaan kan PCG asin Marina ang nangyayari asin wara panin na sa sampulan. Malinaw na may kapabayaan ang PCG asin Marina sa nangyaring insidente asin pagkagadan kadakul na buhay sa naglubog na bangkang Princess Aya. Ang trahedya dahil sa raot kan panahon asin kawaran ng supisyenteng life vest tinugutan kan mga ahensya na maglayag ang lumubog na bangka. Dahilan kainin may pigbibilog si Tulfo na resolusyon para mapanimbag sa lay ang mga tauhan asin opisyal kan PCG asin Marina sa ngaran naman kan command responsibility sa kada bes na may naglulubog na sasakyan pandagat dahil sa kapabayaan. Kinumpirmar ni Philippine Coast Guard o PCG Rear Admiral Armand Balilo na daipa papahalion kan PCG ang sa indang rescue team sa lugar kung saan nagtaob ang bangka sa Binangonan, Rizal kan nakaliis na aldaw. Sa ginibong forum sa Quezon City, sinabi ni PCG Rear Admiral Armand Balilo na daininda pigahali ang posibilidad na may mahiling pangtawo sa irarom kan tubig. Sa ibong kanwala na nin pamilya na naghahanap nin nawawarang kapamilya, mantenido sinda sa lugar. Paliwanag pa ni Balilo, magin ang kapitan kan bangkang nagtaob, andai masiguro kon pera ang sakay kayni bago nangyari ang trahedya. Base sa talaan kan kapitan kan bangka, nasa 22 pasahero ang nakasurat sa manifesto kayni. Sagkod sa ngunyan, mantenidong nasa 27 na sakay kan bangka ang nagadan, asin 40 ang nakaligtas. Kasuhapon kan tinapos kan PCG ang underwater search and retrieval operations sa lawa asin ngunya na aldaw ipapadagos ang surface search and retrieval operation. Siniguro kan Philippine Coast Guard na may maninimbag sa paglubog kan sarong pampasaherong motorbangka sa Binangonan, Rizal. Sigun kay Coast Guard spokesperson Rear Admiral Armand Balilo, natulos nindang gigibuhon ang investigasyon may kinaaraman sa nangyaring insidente.
Pangenot na sa indang pigihiling, digdian posibleng paninimbagan kan operator ka na sabing motor bangka. Kay ba naman digdian sa indang mga tauhan na naka-duty kan oras na ito. Paliwanag kan Coast Guard official, bako pareho ang nagluwas na manifesto na pig sumitir kan FO operator kan naglubog na motor bangka dahil nasa 20 sa non-opisyal na nakarehistro digdi, mantang nagluluwas na minabot sa 70 ang nakalunad sa nasabing bangka. Sinuspindir kan Maritime Industry Authority ang safety certificate kan Aya Express na naglubog na motorbangka sa parte kan katubigan na sakop kan Binangonan Rizal. Ini kasunod kan nasabi ng insidente na guminadan sa buhay nin 26 katawo na lunad kaini. Sigun sa Maritime Industry Authority o Marina, makondukta ini nin separadong maritime safety investigation may kinaaraman sa nasabing insidente. Mantang sa ngunyan, nagpapadagos pa man giraray ang Philippine Coast Guard sa indang pinagigibong search and retrieval operations, mantang nakatalaan man na magkondukta nin parallel investigation ang Philippine National Police sa nasabing insidente. Kung magigiramdoman, base sa enot ng report kan mga opisyal kan Philippine Coast Guard, sa ngunyan, nasa 66 na mga pasahero na ang naisalbar gikan sa nasabing barko, maski na 42 na ang seating capacity kan nasabing bangka. Inanunsyo kan Department of Tourism o DOT na nakatalaan kaning ilansar ang kainot-inoting electronic visa o e-visa system para sa mga turista gikan sa China asin India. Sa pagikan e-visa system, tutugutan ang mga turista hali sa duwang nasyon na mag-apply asin makakuanin visa online na magpaparikas sa visa applications process asin maging mas convenient para sa mga turista na mabisita sa nasyon. Sigon sa ahensya, ipapautob ang e-visa system nin kada phases kung sa ang mga Chinese asin Indian na turista ang napili para sa pilot phase. Ang mga turistang inchik ang primerong mabibenepisyuhan hali sa e-visa system asin magiging available man ini para sa mga turistang Indian sa katapusan kan 2023. Sigon kay Tourism Secretary Cristina Frasco na magpapagayon sa travel experience kan inbound travelers ang bagong sistema siring man sa mga turista asin magkakaigwanin positibong epekto sa international arrivals lalo na sa Chinese asin Indian markets. Pwedeng ma-access ang e-visa system sa website kan Department of Foreign Affairs para mag-apply asin pwedeng magbayad din visa fees sa paagi kan credit card o debit card. Sinuspindir kan Department of Justice o DOJ ang paglaog kan bagong preso sa New Bilibid Prison o NBP sa Muntinlupa City dahil sa natatapos na kareribokan na nangyari sa laog kan pasilidad. Sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya sa sarong press briefing na ini, tanganing mapahiwas ang pasilidad asin maproteheran ang iba pang inmate sa mga nag-iiwal na paksyon sa kulungan. Pupugulan ng unaninda ang pagdagdag sa populasyon kan NBP asin babawasan pa. Sinabi ni Rimulya na ang mga ibang inmates dadarahon sa ibang penitentiary facilities arog kan Sablayan Prison and Penal Farm, San Ramon Prison and Penal Farm, Davao Prison and Penal Farm asin Iwahig Prison and Penal Farm. Sinabi ni Rimulya, masurat siya kay Bureau of Corrections o Bucor Chief Director General Gregorio Katapang Jr. katakod sa moratorium na tulos magiging epektibo. Ibinasol ni Rimulya sa nangyayaring inculturation sa NBP na dahilan kaya ini ibinugtak sa red alert status matapos ang komisyon sa Bilibid na ikinagadan kan saro asin ikinalugad kan siyam na iba pa sa pambabadil nin sarong inmate. Hinali na kan Bureau of Corrections o Bucor ang red alert status sa NBP kan Huwebes pero mantinidong suspendido ang visitation rights. Itinaong halimbawa pa ni Rimulya ang hababang kasaysayan nin kariribokan asin bayolensya sa laog kan NBP. Apwera pa sa posibilidad na dakol na mas grabe sa laog o mas graves sa laog matapos madiskubre ang pagtatapok sa pinagputol-putol na lawas nin sarong inmate sa laog kan septic tank.
Suportado kan mga preso ang liderato ni Bureau of Corrections o Bureau Director General Gregorio Pio Katapang Jr. sa New Bilibid Prison o NBP sa Muntinlupa City. Sigun sa manifestong pinirmahan kan mga persons deprived of liberty o PDL, mas gusto ninda ang makatawong pagtrato sa maos ni Katapang asin Bautista na namamatean sa laog sa nakalihis na 9 na bulan. Tinawan ni sinda nin hanap buhay para maipadara sa pamilya asin maihanda sinda sa paglaya. Suportado manindaan mga reforma kan Bucor lalo na ang paghali sa mga tiwaling tauhan na pigigibong gatasan ang mga PDL. Sa ibong kan manifesto ang pangapudan sa mga legislador na alokaran nin fondo ang modernization program kan Bucor para mapakarhay ang sa indang kamugtakan asin maresolberan ang sa indang problema sa overcrowding sa Bilibid. Nagpahayag nin interes ang nagkapirang Malaysian investors na magbugtak kan sa indang kwarta sa Maharlika Investment Fund o MIF. Sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na hinapot siya kan mga negosyante sa Malaysia kung pwede sindang magbugtak nin kapital sa MIF. Pero gusto kan mga negosyante na mahiling ang mga detalye kan MIF bago sinda magbugtak nin kapital. Sinabi ni Presidente Marcos na maingat ang mga Malaysian investors dahil sa naging eksperyensya sa One Malaysia Development Berhad na nagkaproblema kaya siniguro niya sa mga negosyante na dahil ini mangyayari sa MIF. Siniguro kan Presidente na pamamahalaan nin marhay ang MIF asin dai maiimpluwensyahan nin politika ang mga magiging desisyon sa MIF. Iyo ang gigibuhon kan mga ididesignar na mga financial managers. Nasa 282.46 bilyon ang ginastos kan administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. para mabayadan ang mga interes sa utang kan primerong semestre kan taon 2023 na sobra kabanga na ibubugtak kaining pondo para sa Maharlika Investment Fund. Sigun sa Bureau of Treasury o BTR, kulang nin 225.39 bilyon pesos ang koleksyon kan gobyerno sa buwis as in fees and charges kan Hunyo para gastusan ang mga gastuson. Ang pigapod na budget deficit kan Hunyo, doble nang nairehistro kan Mayo na 122.23 bilyon pesos. Base sa datos kan BTR, 1.86 trilyon pesos sana ang totalmenteng koleksyon kan gobyerno pon Enero sa Hunyo ngunya na taon, mantang 2.41 trilyon pesos ang gastuson. Dahil pirming kulang ang koleksyon para iparoro sa gastos, sigan pangutang kan gobyerno asin nagdadakulan interes kan pigbabayadan. Sigun sa BTR, ang pigapod kay financing requirements o ang kaipuhan para serbisyohan ng mga utang iyon nasa 1.33 trilyon pesos na kan-enot na semestre kan taon, mas dakula nin 33% sa 1 trilyon pesos na financing requirements sa primerong semestre kan 2022. Mientras tanto, Bareta sa lado lokal, nasa linya Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Chief Jim, maray na hapon. Under investigation sa ngunyan kan maneamento kan Bureau of Fire sa Banwaan kan Pulangi nangyaring kasuluka subagong lampas sa launa nin pagkahapon nagdurar nin haros masarong oras porabir na control o fire na deklarar na fired out ang kasulo sa sarong residential ancestral house kan familia Brice sa Sampaguita Street sa Barangay Ubaliw sa Banwaan kan Pulangi. Basado sa follow-up kan DCGB News sa Chief Investigator kan Bureau of Fire Pulangi, particular kay FO1 Solar Rialo, sinabi kay ni na nasa investigasyon pa sinda sa ngunyan pag-establisher kon an ginikanan kung natatanag silyab an kalayo sa old structure na nagibo sa tabla na harong kung saan natumpos ini and sa cost kan damage dahil pa na-establish sagkod sa mga oras na ini asin man tinidupan na yaon sa area
ang mga membros kan Bureau of Fire. Ang good news sa apat na mga personas na nagpakaistar sa nasabing ancestral house, dahil man ki irido o nadanyaran na buhay asin sa ngunyan, padagos nagkakalap ki kung ano ang mga ebidensya o pwedeng maging kausa, mantanganing makapagsabi kung ano ang ginikanan kan pagsiliyab kan kalayo sa harong kan pamilya Brice. Ang mga membros kan Bureau of Fire o fire truck kan Libon uwas iyo ang nag-akudir sa mga membros kan Bureau of Fire o fire truck kan Banwaan kan Pulangi, asin ang karahayan tamay firewall ang mga pagtaraning na harong, kaya day nakakunayap ang kalayo sa mga pagtaraid kay asin na maray ang sitwasyon kan panahon kasubago dahil makusog na paros-paros, kaya dahil man na-contain sana ang kalayo digdi sa compound kan familia Brice sa Sampaguita Street o Baliw, Pulangi, Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Chief Jim. Mientras tanto, padago sa mga bareta sa lado nasyonal, hinagad kan grupong Paraoma na kilusang magbubukid ng Pilipinas o KMP sa gobyerno na magpataw ng urgent price freeze sa mga produktong agrikultural sa mga lugar na grabing naapektaran kan bagyong Egay. Sigun sa nasabing grupo, nagpuo na sa gidaray na mag-itaas ang presyo kan bagas, gulayon, manok, asin sira, asin iba pang produktong pagkaon matapos ang pagrapado kan Super Typhoon Egay sa mga kabubuldan asin kostales na lugar, partikular sa rehiyon kan Central asin Northern Luzon. Hinagad man kan grupo na tulos na ayuda para sa mga Paraoma, para sira asin mga residenteng rinapado kan bagyo. Ikinamundo man ni kilusang magbubukid ng Pilipinas, Secretary General Ronnie Manalo, kunata na sa ibang lugar si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa kada bes may kalamidad sa nasyon. Sinabi niyang bako supisyente na nakamonitor sana sa sitwasyon ang Presidente, kundi dapat yaon man ang Chief Executive para tulos na magsimbag sa pangangaipo kan mga namamanwaan. Enot ng inanunsyo kan Department of Agriculture na suminakat sa 112.9 million pesos ang production loss dahil sa nakaaging bagyong Egay gikan sa 62 million pesos. Nag-itaas ang presyo kan mga gulayon asin sira sa merkado kasunod kan pagrabado kan bagyong Egay sa mga probinsya sa Northern Luzon. Sa may kamuning market ang presyo kan gulayon arog kan bell pepper, repolyo, carrots, kamatis asin patatas gabos na nag-itaas din sa good 50 pesos kada kilo. Sigun sa mga tendera kadaklan sa mga gulayon na sa indang pig papabakal hali sa bagyo na matinding rinapado kan nakaaging super typhoon. Sigun sa Department of Agriculture pigalat pa kay ning update sa kabilugan na danyos na pigbarat kan bagyong Egay sa mga pananom sa Cordillera Region. Mantang sa pag-abot sa mga pigpapabakal na sira, ang presyo kan sibubog asin tilapia, iyon naglangkaw man dahil sa kadipisila na makakuha unon supply sa iba pang klase o sa iba pang klase nin pigpapabakal na sira. Nagtutubod ang bantay bigas o bantay bagas na dai naging epektibo ang mga kadiwa center kan Department of Agriculture para mapababa ang presyo nin bagas nin sagkod sa 25 pesos kada kilo. Sigun sa tagapagtaram kan grupo na si Cathy Estavillo, ribo-ribo ang mga kadiwa center sa bilog na nasyon, alagad limitado sana ang naipapabakal na bagas sa mga ini, mantang daiman nagiging epektibo ang mga ini para tabangan na mapababa ang presyo nin bagas sa mga merkado sa bilog na nasyon. Ang mga bagas na pigbiberipikar sa kantidad na 25 pesos kada kilo para sa mga consumer, limitado sa nang oral daw asin minsan daima nagkakausto sa mga darakulang pamilya. Kasabay kay ni inumaw kan grupo ang Administrasyong Marcos dahil sa pigsasabing pagpalyar kay ning mapababa ang presyo kan bagas sa bilog na nasyon. Imbes lalo pa ning nag-iitaas, sigun sa grupo uminabot na sa 42 pesos sa good 43 pesos ang presyo kan kada kilo ng bagas sa nagkapirang mga saudan.
2nd District Representative Joey Salceda sa Commission on Elections o COMELEC na mag-exempt sa barangay election spending ban ang mga ahensya kan gobyerno aron kan Department of Social Welfare and Development o DSWD na nagkukondukta ni relief operations para sa mga apektado kan pag-aalboroto kan bulkan mayon. Sigon sa Omnibus Election Code, bawal ang pagpaluwas nin pondo 45 aldaw bago ang regular elections asin 30 aldaw naman kun special elections. Sa surat ni Salceda sa COMELEC, ipinaliwanag kaini na dai pang madeterminaran kung arin maputok ang bulkan kung kaya an evacuation as in relief efforts ang posibleng umabot o lumagpas pa kan barangay elections na nakatalaan sa Oktubre ngunyan na taon. Ikinaadit ni Salceda na kung dai mapaunrahan kan COMELEC ang sa iyang kahagadan, naabot sa 100,000 na pamilya ang maapektaran as in dai matatauanin tabang. Nilinaw man ni Salceda na gusto nindang magsunod sa ley, alagad kay puwan ninda na utubon ang sa indang mandato na atamanon ang sa indang constituents asin ini ang marerealisar sa paagi kan aksyon kan COMELEC sa iyang kahagadan. Iyan mga tugang ang detalyes kan darakulang mga baleta. Mga baleta ngunyan para sa aga. Mga baretang maruluwas mababasa sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot na nindong nadangog sa radyo DZGB. Ini ang bareta alas 5. Lado Technical Ronald Baldo, sa IT Treshalitana asin Richard Astor. Sa pangaran kan mga nagsurat kan mga bareta, Angel Mustaza, Jenny Macho Ballerana, sa larom kan supervision ni News Director Mar de la Cruz. Kami yan sa indong nakaibahan sa pagbabareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Joshua Bino. Maray na hapon kay Sir King Rehinaldo. Salamat asin salamat sa indong padagos na pag-antabay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for